Mass is that of Saint Sylvester, and the commemoration of Saint Peter of Alexandria, and the commemoration for the dead. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo ad altare Dei. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta, homine iniquo et doloso errore meo. Spiritus Deus, redditor mea, quaterumque quaeritis in caritam affligit meam. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, esse me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum, in tabernacula sua. Sanctateber tibi in cithara, Deus, Deus meus, quare quisquis anima mea, quare quem turbas me? Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Dei omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et opus fratribus, qui peccavi inimicuticatione verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misericors omnipotens Deus, et in spiritus tuus reducit et redemptor. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, de peccatoribus cogitatione verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnibus sanctis et orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, qui conversos deificabis nos, et quibus tu locabis merita, ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salva parva tua da nobis. Domine, exaudi orationem meam. Clamor meum interveni. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Hos iusti meditabitur sapientiam et lingua eius loquetur iudicium. Lex Dei eius in corde ipsius. Nulli aemularint malignantibus neque zelaverunt facientes iniquitatem. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Hos iusti meditabitur sapientiam et lingua eius loquetur iudicium. Lex Dei eius in corde ipsius. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Clementissime Deus, qui sanctum Silvestrem abbatem saeculi huius vanitatem in aperto tumulo pipie meditantem ad erumam phocaria praeclaris vitae meritis decorari dignatus est, te supplices exoramus, ut eius exemplo terrena despicientes tui consortio perfruamur aeterno. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Infirmitatem nostram respice, omnipotens Deus, et quia pondus propriae actionis gravi beati Petri martyris tui atque pontificis intercessio gloriosa nos protegat. Animabus quaesumus, Domine, famulorum famulorumque tuarum misericordiam concede perpetuam, ut eas eis propitiat in aeternum, quod in te speraverunt et crediderunt. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Libri Sapientiae. Dilectus Deo hominibus, cuius memoria in benedictione est, similem illum fecit in gloria sanctorum, magnificavit eum in timore inimicorum, et in verbis suis monstra placavit. Glorificavit illum in conspectu regium, et iussit illi coram populo suo, et ostendit illi gloriam suam. In fidelitate ipsius sanctum fecit illum, et elegit eum ex omni carne. Audivit enim eum et vocem ipsius, et induxit illum in nubem, et dedit illi coram praecepta et legem vitae et disciplinae. Deo gratias. Domine, praebenisti eum benedictionibus ducemus, posuisti in capite eius coronam de lapide pretioso. Vitam petiit a te, et tribuisti ei longitudinem diarum in saeculum saeculi. Alleluia, alleluia. Iustus sit palma florebit, sicut cedrus Libani multiplicabitur. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Petrus ad Iesum: Ecce nos relinquimus omnia et secuti sumus te, quid ergo erit nobis? Iesus autem dixit illis: Amen dico vobis, quod vos qui secuti estis me in regeneratione, cum sederit Filius hominis in sede maiestatis suae, sedebitis et vos super sedes 12 iudicantes 12 tribus Israel. Et omnes qui reliquerint domum vel fratres aut sorores aut patrem aut matrem aut uxorem aut filios aut agros propter nomen meum, centuplum accipiet et vitam aeternam possidebit. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Desiderium animae eius tribuisti ei, Domine, voluntate labiorum eius non fraudasti eum. Posuisti in capite eius coronam de lapide pretioso. Orate, fratres. Suscipitam sacrificium de manu nostri Salvator et Domini Iesu, ut te, Pater, ruga nostra intensisque quasi sua sacra. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Spiritu tuo. Sursum corda. Gratias agimus Domino Deo nostro. Vere dignum et iustum est equum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Patris omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, premunt potestates, caeli caelorumque virtutes aquitas seraphim, soci exultatione concelebrant, concludas ad nostras voces dimittibias deprecamur, supplice confessione dicentes: Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis solutaribus moniti et divina institutione formati audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignum. Domine, non sum dignum. Domine, non sum dignum. itinerarium transitus vario sacrificium, multiplicata Beata Maria Baptista, Sanctus Apostolus Petro et Columba, Sanctus Anthony Pater, peccatoribus congregatio Baptista, Sanctus Apostolus Petro et Columba, Sanctus Anthony Pater, ora pro Domini nostro. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Fidelis servus et prudens quem constituit Dominus super familiam suam, ut et illis in tempore tritici mensuram. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Divina dape refectis tribuo quaesumus, Domine, sancti Silvestri abbatis vestigia sita inhaerere, ut copiosam mercedem in regno gloriae tuae cum sanctis habeamus. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Refecti participationem muneris sacri quaesumus, Domine Deus noster, ut cuius exsequimur cultum inter tridente beato Petro martyri tuo atque pontifice senseamus effectum. Supplices, Domine, pro animabus famulorum famulorum, quae tuarum preces effundimus, obsecrantis, ut quidquid in conversatione contraxerunt, humana clementer indulgeas, et eas in tuorum sede laetitiam constituas redemptorum. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium perhaberet de lumine, ut omnes crederent per eum. Non erat ille lux, sed ut testimonium perhaberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quoquot autem receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, iis qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi unigeniti a Patre, plenam gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Hevae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus refugium nostrum et virtus populum ad te clamantem propitius respice. In recipiente gloriosa et immaculata Virgine Dei Genitrice Maria, cum beato Ioseph eius sponso, ac beatis Apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltatione sanctae Matris Ecclesiae preces effundimus, misericors benedicta exaudi per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende nos in proelio, contra dupitiam et insidias diabolo est to praesidium. Imperat illi Deus, supplicantes deprecamur, tuque princeps militiae caelestis, Satanas aliosque spiritus malignos, qui peditis animarum perveniuntur in mundo, divina virtute in infernum detruge. Amen. Sancte Michael Archangele, defende nos. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Hymn number 95. O purest of creatures, sweet Father, sweet Maid, the one spotless womb wherein Jesus was made, that light hath come down on us, mother and me. Look out for thy shining, sweet star of the sea. Deep night hath come down on this rough-spoken world, and the banners of darkness above thee unfurl, and the tempest-tossed church, all her eyes are on thee. They look to thy shining, sweet star of the sea. He gazed on thy soul, it was spotless and fair. For the empire of sin, it had never been there. None ever had on thee, dear mother, but he. And he blessed thy clear shining, sweet star of the sea. Earth gave him his lodging, 'twas deep in thy breast, and God found a home where the sinner finds rest. His home and his hiding place both were in thee. He was won by thy shining, sweet star of the sea. Oh, blissful and calm was the wonderful rest that waveth thy God in thy virginal breast. For the heaven he left, he found heaven in thee, and he shone.